Ubat lambung, sabab kadang-kadang saya udah pernah dengar saja aju kan, Kak? Ya. Bang, lagi keunoe lé. Nah, beudeuh muka droen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lôn putra nyoe sidroe aneuk syuhada nyang ka lumpuh seulama 2 thon lah. Lôn neuk lakée bantu bak ureuëng KPA ataupun KPA. Peu kheueh na solusi bak ureuëng nyan untuk bantu lôn meuseu geupeuubat lôn kah? Nyang ban lôn ka teutiek lam DKA seulama 2 thon ka lumpuh. Nyang ban lôn sidroe aneuk syuhada, sidroe aneuk peujuang, peu kheueh hana respon ureuëng nyan. Nyan kalon Abu Syik, Abu Syik, ho na Abu Salam. Abu Syik. Neucatat ya. Neucatat ya. Nyoe lôn keuneuk peugeumarit ngon Abu Syik, saleuem Abu Syik, saleuem keu host, saleuem waréh, saleuem aneuk nanggroe mandum. Abu Syik, nyoe lôn ayah si kembar na di Medan Abu Syik. Meunoe lôn peugah. Nyan meunoe kan na geukheun lé Bang Imran, pat teumpat, pat alamat ci peugah beumpat. Keu meunan that meunoe, meunoe Abu Syik? Na, na. Na, nyan ci tulông siat, ci tulông peusampoe siat keu aneuk nanggroe. Ci tulông peusampoe siat keu aneuk nanggroe. Aduen Putra, aci jok alamat keunoe. Jok alamat. Nyoe mantong, lôn, nyoe lôn peusampoe, nyoe alamat nyoe lôn tuléh, lôn peusampoe bak Abu Salam. Ya, Putra. Nyan ci, Wan, Wan, Abu Syik. Wan, Wan, Abu Salam. Jadi kan jatah droe keu buleuen nyoe lôn karena kan lôn teungoh lam perjalanan kan. Jatah droe keuh, jatah lagée janji. Droe, ilôn pokok jih nyang janji nyan harôh kutepati ngon droe keuh kan. Nyang buleuen baroesa na, nyang buleuen baroesa jih na itamong kan? Hana kupeugah bak droe kan? Oh, na, na nyang dua buleuen nyan Abu Salam kah? Ilôn meunoe, meunoe ilôn Abu Salam kah? Ya. Ilôn meuseu kah? Bék masalah péng kan, meunyoe biaya ilôn memang putôh lôn ureuëng chik. Engka meuseu neubiaya kan memang tuah neubiaya sabe-sabe Abu Salam. Jadi ilôn permintaan bak ureuëng droen selaku droen, ketua KPA walaupun di luwa nanggroe, ilôn beudipeuubat mantong. Ilôn meuseu ka puléh lôn Abu Salam kan, jeuet lôn mita raseuki keudroe lôn. Meuseu meunoe kah, memang han sanggob neubiaya. Neutanyong bak Bang Muksal Mina, lôn kirém foto lôn luka bak punggong, ka brok luka lôn bak punggong. Nampak saksi Bang Muksal Mina na lôn kirém video. Ha, weueh, geuklik Bang Muksal Mina lôn kirém video, ha. Nyang ban lôn peugah juga. Nah, ilôn beugeuba peue gak peuubat ho rumoh sakét segala macam gak. Ilôn, lôn harap beupuléh. Lheueh nyan ilôn jeuet lôn mita raseuki keudroe lôn. Nyang ban. Lôn beurokon hantom lôn lakée-lakée bantu bak ureuëng KPA. Hana neupeugah lôn droe aneuk syuhada. Man, memang nyoe memang ka membutuhkan, nah. Nyoe lôn sikhan lumpuh ngon. Lôn toh ié ék hana lôn rasa, lôn hana lôn thèe nah. Nyan, ié mantong lam kantong lôn toh. Nyan ban. Wajéb syedara neupeugah, wajéb. Nyan ban, nyoe pampers lôn pakai, ha. Nyoe pampers lôn pakai lôn. Nyoe droeneuh kon, nyoe lôn lakée meuáh mandum beuh, nyoe kon neujak geumadé, kon. Lôn lakée meuáh, kru seumangat lôn peugah kon neujak geumadé, wajéb neubi thèe. Nyoe Abu Salam. Ya, lalu. Neupeusampoe nyan bak tokoh-tokoh nyang na di Aceh. Pat Aduen Putra. Di Lhokseumawe, Putra. Aduen Putra. Aduen Putra pat? Di Lhokseumawe. Di Lhokseumawe, Abu. Di Lhokseumawe enteuk lôn peusampoe, berarti neujok alamat, lôn kirém alamat enteuk bak Teungku Imran Pasé. Han meunoe Abu Syik, Abu Syik. Nah, nah. Ilôn meunyoe hana bantu lé awak KPA kah? Cukup brat ulôn. Putra, meunoe cit Putra, Putra harus peugah meunoe. Imran uroe nyan pernah sigoe jak intat bantuan segala macam. Lôn Abu Syik na lôn kirém perawat watée nyan. Nyoe beutôi na bantu lé Bang Imran nyan sumbangan dari ureuëng TikTok nyang sumbangan kah? Karena lôn ka geupeuék lé Bang Imran bak TikTok, jadi geubantu lé ureuëng bak TikTok saudara geutanyoe. Ilôn peureulée meuseu ureuëng KPA nyan karena ayah lôn sidroe ureuëng peujuang kah. Meuseu beuna geuboyum lah jasa ureuëng cit ilôn kah. Beubantu lôn nyang bai lôn peureulée. Ka bèk lé Putra, uroe nyan watée peugah lé perawat bak lôn, nyoe kulakée meuáh Putra. Ipeugah droe keuh, ka memang na saboh urat ipeugah lé awaknyan. Lheueh kukirém perawat keunan tanyong bak putra langsong nyoe lam live. Lôn kirém perawat keunan watèe lôn tanyong troh rumoh sakét balek, kutanyong, "Dek, ka peugah beutôi-beutôi, peue jeuet tapeuubat peue han?" Ipeugah, "Tacuba jeuet bang, tapi kemungkinan besar." Tapi meunoe bèk rhot seumangat putra. Harus tetap seumangat, bèk rhot seumangat. Meunyoe memang nyan permintaan peuubat, nyang keu uroe nyoe kan harus meuteumeung kan spesialis. Dokto spesialis memang ahli saraf, sabab droe keunong saraf watèe rubah nyan, watèe rhot nyan. Nah, tanyoe ka tacuba-cuba cit tamita-mita, lôn pribadi ka kumita-mita cit putra, video droe keuh ka lôn tiek putra, na lôn tiek bak Jambo Charity cit video droe keuh. Ha, nyoe lôn pribadi nyang keu lagèe-lagèe bunoe kan. Buleuen-buleuen lagèe kujanji bak droe, meunyoe teulat, teulat bacut untuk putra. Meunyoe teulat buleuen kurapel, ka meunan. Nyan, ubé lôn lagèe kujanji ngon droe keuroe nyan. Jadi nyang keu lagèe nyan putra, nyoe enteuk kan, na, meunyoe paih that lôn na bak saboh teumpat, enteuk kupeuleumah lom video droe keuh, ilôn meunyoe kayue peuubat beupuléh, meunyoe lôn pribadi, han mampu kan. Tapi nyang jamin kan Po Taala, cuma tabantu kiban cara, kiban cara droe beupuléh. Tapi nyoe ka kiban ka luka lom nyoe. Oh, tak berat luka punggong Abu Salam. Abu Salam, saran bak lôn bacut jeuet, Abu. Sabab ilôn Abu kan meuseu neubi biaya ilôn, alhamdulillah, terima kasih kan. Meuseu neubi biaya kan memang sabe-sabe ilôn memang membutuhkan biaya. Pampers lôn, luka lôn, segala macam kan peureulèe biaya. Maka ilôn meuseu beugeupeuubat nah, ilôn meuseu meunyoe ka puléh ilôn ka alhamdulillah, ka jeuet hana tuha lé neubiaya lé ureueng droe na, nyan ilôn tujuan lôn Abu Salam lambat. Beutôi bantu ureueng KPA lôn, meuseu ho geuba lôn, geucok geuba ka. Ilôn ka 2 thôn na di KA tu, inoe hana soe kalon kira aju. Lambat. Abu Salam, saran bacut bak lôn jih, Abu. Silakan, silakan. Meunoe, Abu. Nyang ka neutulông lé droe, nyan droe kru seumangat, Abu kan. Cuman nyan beban nyan Abu adak meujeuet kan bèk neupikul sidroe cit. Beban nyan bèk neupikul sidroe cit. Nyoe aneuk syuhada, Abu. Makna bèk neupikul sidroe nyoe Abu Salam meunoe nyang maksud lôn. Mantong na garéh-garéh, kiban geukheun garéh-garéh peujuang, ilôn teumo lom nyang neukalon meunan. Garéh-garéh peujuang nyang waréh-waréh nyang neuturi lé droeneuh sidroe, dua, lhèe, peuet, limong, neutulông Abu, bahu-membahu Abu. Bèk bangkai cok saboh-saboh, saboh-saboh, ap saboh ka jak lét mai, lôn lakèe meu'ah bri that Abu. Lôn lakèe meu'ah bri that. Neutulông beubi haba, jadi nyan benda Abu, nyan benda nyan lagèe Bang Putra peugah nyan kru seumangat, memang gobnyan kon geumeulakèe, kon geumeulakèe beulanja gobnyan, geulakèe tulông geuyue peuubat, geuyue peuubat, óh lheueh geumeuubat teungoh kru seumangat Allah bri puléh teuma, geumita raseuki keudroe, gobnyan nyang beutôi ureueng. Cara bak geupeugah haba beuh, ilôn masalah tabiat ureueng hana lôn tu'oh cit. Neutulông Abu, neutulông nyan ureueng-ureueng dari KPA nyang neupeugah lé droeneuh meunoe kon. Walaupun lôn seucara pribadi Abu, peue KPA, peue PA, lôn hana peureulèe tahu. Nyang lôn teumé garéh sikrek Abu, lôn tok lôn seutôt garéh nyang ka geukeubah lé nèk lôn jameun. Walaupun nèk nyan kon lah saboh darah ngon lôn, nyan nèk nyan adalah watèe lôn kheun nèk, nèk peujuangan, saboh peujuangan. Lôn rakyat biasa, Abu. Tapi uroe nyoe, uroe nyoe meunyoe ka memang meugrak balek, kru seumangat, insya Allah siap, Abu. Nyang meunan teuh lôn Baik, empat, maaf, boleh, empat nyoe, empat Om Boy, ya, Om Boy di Jakarta na rumah sakit khusus saraf urat daerah Pasar Minggu. Oke, Om Boy, singoh lôn jak likot droeneuh. Teupot singoh Om Boy neubri lôn bak rumah sakit nyan, konsultasi dengan doktor nyan tentang ibu. Kiban? Kon na Pak Om Boy na geupeugah Jakarta na ahli saraf. Berarti na lôn, Om Boy teungoh na lôn inoe nanggroe. Singoh tajak aju, tajak langsung bak doktor saraf nyan, takonsultasi lé ngon awak nyan. Tapeugah eunteuk, tavideo call ngon putra lôn, na nomor putra langsung. Sering lôn komunikasi ngon putra. Ho ka Om Boy, ka gadoh Abu. Nyang keu saran nyang keu nyan Abu, berarti Abu bèk neukok sidroe Abu. Nyan teubeutôi jih tanggong jaweueb geutanyoe mandum-mandum kan Abu. Uroe nyoe le that syedara-syedara geutanyoe nyang ka dari garéh-garéh peujuangan Abu, dilakèe meu'ah bri that. Barokon nyang taéh yub terpal inoe ka taéh yub asie Abu. Neutulông meuhôi, neutulông peudeuh, nyan aneuk syuhada. Neutulông Abu kan. Jakarta pih jeuet na bantu Abu Salam Jakarta jeuet nyang hubungi Teungku Rafli Dewan. Bang Rafli teungoh di Aceh, lôn hubungi beliau. Bunoe gobnyan di Aceh. Hana peue-peue bunoe Om Boy geupeugah na ahli saraf, oka Om Boy ka gadôh lé komen. Om Boy ci rot likot aju singoh nomor, lôn hubungi droeneuh, tajak bak rumoh sakét nyan, tatanyong, ta video call si Putra. Putra meunyoe video call singoh jeuet, jeuet na rumoh HP Putra. Bak HP nyoe, Abu Salam, HP mak, HP droen, ka reuloh HP jih, ya. Enteuk, lôn keuneuk WA nomor nyoe, bak nomor droen. Bèk ka WA lé, lôn pih nomor WA lôn nyang uroe nyan, kan. Kan nyan bak imat-mat lé aneuk, teudelete mandum 45 uroe peugah jeuet buka lom. Maka jih, nomor baru, lôn typing nomor baru lôn mantong bak droe keu, bak inoe bah, Putra bah. Bang Putra. Jeuet, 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 Putra. Nomor droe nyan. Neutulông DM lôn rot likot siat Bang Putra bah. Jeuet, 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 Bang. Ya, tulông DM lôn bak rot likot siat mantong. Ya, meunan bah. Ataupun gèt jeuet, jeuet, jeuet. Uroe. Ya, meunan. Jadi kan ayah si kembar kan, luka yang dialami oleh si Putra kan, nyan ka kon luka biasa, ka luar biasa luka jih. Memang han teuh-han teuh peugah kan. Meuseu taeu keadaan. Ya. Meunoe Bang Musa Mina. Lôn di Medan inoe kan seubeutôi jih meunoe Bang Musa Mina. Lôn di Medan inoe kan inong cit Medan. Lôn teungoh lôn udeb-udeb cit kan. Cit peudeh that-that cit memang. Cuman kru seumangat lôn peugah, lôn hana lôn peugah pada panyang, bahwa saji lôn yue tulông DM that rot likot nyan berarti mungkin enteuk Bang Putra ka muphom geuh nyan, meunan. Jadi sama-sama tabantu. Meunyoe takalon, meunyoe meunoe lôn kalon kan kru seumangat. Karena lôn kan na syedara lôn nyang ka almarhum, tiep lôn woe gampông, sering lôn singgah bak gobnyan. Sakét ama gobnyan di sakét. Ya, meunan. Jadi, teuingat lôn. Ya, meunan. Yang maksud lôn peugah kan kepada rakan-rakan nyoe nyang na dalam nyoe pat lhèe kan. Ya. Meuseu na leubeh raseuki, jeuet neubantu, jeuet neutulông. Nyang ban, sang cit wajéb tatulông nyang meunan, na leubeh raseuki. Hai meunoe, meunyoe takira keuneuk leubeh kon tanyoe sabe tamita, ka meunan. Berarti kon sép ansép. Ya, jadi apa salah jih meunyoe tasisihkan bacut? Meunyoe le leubeh jroh lom. Nyang bèk droe Bang Putra putôh. Keunong, rot, rot, keunong. Dong, mak dong, bak u cit nak. Watèe nyan dong nak bloe-bloe u muda gampông ah. Bak lôn ék u, jadi rhot lôn, keunong saraf pinggang lôn, penyempitan saraf. Oh. Nyoe tuleueng rhueng lôn ka patah, ka diboh beusoe, watèe nyan operasi rumoh sakét Banda Aceh kan. Oh, nyoe Abu Salam. Droeneuh pat di Aceh, di Malaysia nyoe, saat nyoe. Nyoe Lhokseumawe. Hana lé lôn Lhokseumawe, Putra. Lôn ka di Jakarta, maka jih meunoe lôn tanyong bak Om Boy, geupeugah na rumoh sakét. Nak kalon singoh, meunyoe beutôi enteuk, tapike lah saban-saban kiban cara Putra kan, tatanyong ilèe. Sabab meunoe, Abu Syik, beliau nyoe ka lheueh lôn kirém perawat u rumoh, yak cek beliau. Watèe woe rumoh sakét lôn cek, peugah, meunyoe nyang sakét lagèe Putra, tipis sekali kemungkinan. Tapi Putra, adoe lôn seumangat, kon bak jih nyan, bak Allah mandum. Bèk bai peugah jih lagèe nyan nyang perawat jak uroe lagèe nyan, bak Allah mandum nyang memang ka geukeuheundak droe keuh puléh akan puléh nyan. Jadi nyang keu lagèe nyan maka jih payah tamita nyang spesialis lom, Abu Syik. Maka jih nyoe kan na di Jakarta, beuna Om Boy, na Om Boy dalam geupeugah na ahli, tapi nyoe ka hana meuho glé nyoe. Tanyong-tanyong bak nyang pat rumoh sakét tu. Keubeutulan na lôn di Jakarta nyoe. Sabab keuneuk nyebrang keu u Malaysia, oke. Sigohlom uroe Minggu bah, silakan, silakan. Abu. Na lôn. Salam, takonsultasi ngon doktor ahli saraf, mungkin hana meuci di Jakarta, mungkin dak di Medan pih na, di Banda Aceh pih na kan. Nah, meunan. Tapi nyang inti jih gobnyan uroe nyoe, nyoe gobnyan harôh teumé teupeuubat bèk i rumoh teutiek meunoe syedara meutuwah. Nyan, takonsultasi silahkan saja, hana jeuet masalah. Tapi uroe nyoe dari segi pemerintahan, nyoe keu nyoe, nyoe keu nyoe nyang tapeugah-peugah beureukeue 18 thon ka tateurimong damé waréh meutuwah eu, ho ka. Nyoe keunyoe nyang dirasa lé aneuk nanggroe. Man lagèe nyoe hai takalon syedara meutuwah. Geureudum teungoh beureutoh, han tamat parang meunyoe lôn tabudé lôn peugah. Nyoe keunyoe nyang peureulèe, nyang ka leumah bukti nyoe, nyoe keunyoe. Ya, neutulông musyawarah siat ngon para peutinggi-peutinggi nyang laén. Tulông mè aneuk nyoe siat saboh. Nyang meunan, nyoe bak lôn nyang teubeutôi jih meunoe na keuneuk tanyong masalah bah nanggroe. Cuman nyoe watèe kamoe di Medan lôn ka di azan suboh, jadi harôh lôn lakèe idin. Nyang meunan. Bang Putra, neutulông DM lôn rot likot, Bang Putra, beuh. Jeuet, jeuet, ya. Jeuet lah waréh meunan mandum, Bang Musalmina, host, Abu Syik, Abu, salam mandum-mandum, Bang Putra. Saleuem Abu, dari kamoe nyang Medan, Abu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nyang keumeunan Abu Salam, Abu Syik, Bang Putra kan, doa mantong bak kamoe, semoga beubagaih puléh kan, tiep-tiep peunyakét, teuntèe. Nyang meunan. Ya, gak, gak. Nyoe teutap taberusaha untuk tamubat. Dan lagèe nyan peugah nyan ka beutôi Abu Salam bunoe. Neuusahakan untuk neupeubat mantong. Hana lôn tuntut laén sapeue-sapeue nyan sagai. Nyan permintaan meuseu geupeutroh, alhamdulillah, meuseu hana ka keuh lôn saba-saba lôn ka. Nyang ban. Jeuet, jeuet meunan, Abu Jibril, Abu Salam. Putra, biasa Putra. Kira ke paspor ka na apa na jinoe? Jameun na paspor na lôn jak Malaysia jameun dah. Ma hana lé jinoe. Putôh paspor nyan. Lhèe ta 2015 sih. Ka mantong paspor, meunyoe peupanjang mantong na, meunyoe peupanjang mantong na. Hana, meunyoe peugah laén baru jeuet gadong Abu Salam. Peugah laén ka. Lôn nyoe droe keu teungoh sakét, keu bangat aja. Hah? Saba, Bri, Dun. Saba, saba, Bri. Iban dah beugöt teuma. Oh, bèk lé. Bèk lé, Putra, irok BPJS na, Putra? BPJS na, na, Abu Salam. Berarti meusti tamè rok bak Adam Malik, nyang beulanja rok nyang takira, jeuet ka teumo lagèe nyan. Jeuet lôn meuho, meuho jeuet Abu Salam. Pak Adam Malik, oh. Meunyoe di ka dia. BPJS na. Ya, BPJS. Benda-benda BPJS. Belanja harus lah. Belanja benda le tak suruh. Bèk lé watèe banda ureueng kiban, Putra. Watèe banda ureueng iba kiban. Bèk sehingga kah ka balik. Watèe banda ka lheueh operasi mandum Abu Salam. Teuma dipeugah lé dokto, lôn tanyong ilôn peue puléh kesembuhan, ubeut dipeugah kan. Nyang ban, tapi na lôn jak baroesa nyang sumbangan dari ureueng TikTok nyan, bak dokto spesialis di banda kan. Nyan dokto pribadi meuteue kan. Na perubahan kan, man biaya ubat meuhai that. 9 juta sibuleuen tajép. Nyang ban karena meunyoe peugah lé dokto spesialis nyan, ubat BPJS ngon ubat tabloe jiôh berbeda. Meuseu ubat BPJS nyan ubat free. Nyang ban meuseu kureueng lah harapan. Nyoe ubat tabloe meunoe memang ubat ka diracik, memang ubat dari dokto sih, tapi ka beda kualitas ubat jih meuseu meunan. Meunyoe takirém ubat, ubat nyang ka peugah droe keu 9 juta nyang takirém ubat tapi keu droe. Ci kirém nan ubat. Ka kirém nan ubat jeuet, Putra, lewat WA lôn. Jeuet, tapi lôn WA dokto nyan lé sabab hana lé ubat nyang habéh kah. Lôn WA dokto nyang na i Banda nyang di Peunayong nyan, dokto Endang nyan lé lôn tanyong, oh, jeuneh ubat jih kah. Na, na kirim. Dokto jeuet ka pajoh ubat nyan, Putra, mesti hana resep dokto, tabloe ju lagèe yue bloe keudroe. Ibi. Ubat nyan di Banda nyang na meukat di Banda. Baroesa jih ka lheueh lôn jép saboh tahap, lôn nyan lôn peusan saboh tahap jih karena perubahan ka, karena pergerakan mandum lam keuieng ngon ban. Ideh Banda sudah ada peusan ubat nyan. Ya, kan, meunoe Putra. Hana mungkin Banda, kon pabrik di Banda. Jadi meunoe, ubat nyan pasti luwa. Ha, kan? Meunoe mantong, ka lakèe merek ubat jih kiban, peue ubat jih, nyoe kan na keubeutulan na ureueng nyoe teungoh kubincang-bincang ngon ureueng kan, yue kalon lé. Tek, na ureueng nyang ngon apotik, jadi pat teuntèe sumbang ubat nyang keudroe keuh. Hana sumbang laén lé kan. Kimia Farma kan. Oh, keubeutulan na dalam kama nyang na geupeugah haba, enteuk ka kirém beupa. Oke, meunoe mantong Putra, na peue, droe keuh nyang deuh-deuh jilée singoh, ka tayong nan ubat merek kiban. Ka foto gamba jih ka kirém bak lôn, keubeutulan nyang pat na ureueng nyang po Kimia Farma, salah-salah boh Kimia Farma Jakarta kan. Pat. Ah, klinik curhat pih na, Bang. Hah? Jadi kan hai memang bareh sipat teuh dah polisi kan. Heeh, jadi enteuk neukirém nyan gamba nyan, nyan ka na WA lôn kan, neukirém ju gamba enteuk. Homeboy pih ka gadôh homeboy. Homeboy meunan geupeugah ka gadôh geuh. Nyang keumeunan Abu Salam berarti meuusahakan neuba rumoh sakét nyang meunan. Hai nyan yue tangani bak peumimpin nanggroe kan, keu na péng pribadi teuh, na péng nanggroe kan nyan lé. Untuk hai nyoe ilôn bunoe, ilôn nyang hai kujangkau, han kujak janji nyoe. Nyoe nyang kujangkau lé tapeugah haba kan. Ya, betul, betul. Lagèe na ureueng Kimia Farma geulakèe ubat nyan, nyan lé tajangkau kan. Ya, betul, betul. Inoe leubut pah leupah-leupah janji droe, kusilap Abu Chik, ka teureueng droe, kuleubeh gèt bèk kujanji kan. Kon nyang keuh hai bèk neujanji, tapi neucubakan hubungi neupeuubat Teungku Putra nyan, nyang meunan. Seubeutôi jih mudah adun Abu Salam. Tinggai telepon peutinggi. Nyan di Lhokseumawe Abu Salam kan? Nyan Cik Mat neutelepon laju Cik Mat. Saudara. Ha. Nyan Cik Mat berarti bupati awai neutelepon gobnyan mantong berarti. Nak geutangani lé gobnyan, karena gobnyan mantong di sideh di Aceh. Ya? Kemungkinan kadang jeuet geusampaikan jeuet troh keudatangan ureueng nyan teuk kadang sodoh. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kiban Abu Salam. Patah, patah. Patah neupeugah tanyaan. Tajak. Rumoh sakét, Jalan Siaga Raya nomor 4. Adak taktik bak Google na cit alamat jih na kan. Jih khusus ortopedi. Nyangkut dengan saraf-saraf, kan? Ya. Karena tinggai lôn meunoe, watèe nyan watèe lôn gohlom lôn beurangkat u Jakarta, watèe nyan na pernah ureueng PT Arun, meunan salah lé PIM ka dua lôn. Jadi mupek gobnyan watèe nyan. Deungon peue kan urat bahu putôh hai ju urat nyan kan. Jadi inan keuh watèe nyan geumeuubat di Rumah Sakit Siaga Raya daerah Pasar Minggu Pejaten. Ha, jadi cuman iji nan kan han jeuet deungon BPJS umum, iji harus deungon BPJS Tenaga Kerja. Nah, cuman bèk ilèe keu arah nyan, maksud lôn meunoe. Meunyoe Abu Salam na watèe singoh, singoh talangkah keunan ilèe, takonsultasi ilèe, lagèe neupeugah bunoe kan. Leuho jeuet, leuho jeuet tajak jeuet. Ah, leuho jeuet, insya Allah pat tameurumpok, ilôn dari inoe teuk lôn beurangkat ju keunan. Ceritakan nyan kan menyangkut dengan saraf kan. Ya. Saraf ya. Jadi kan, hai makna saraf inoe kan, kan saraf lagèe bahasa umum ikheun kan. Saraf nyan jih urat. Oke. Jih tateumanyong lé singoh enteuk kan, Om Boy kan, pat teuntèe enteuk singoh nyan. Ajan ubat iro keu ka jih ju, Putra beuh. Ka kirém foto nyang ubat nyan beuh. Jeuet, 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 Abu Salam, jeuet. Oh, nyan, nyan termasuk data-data rekam medis kan na mantong mandum Putra kan? Na, na di gampông bak Pak Wa lôn ata-ata ronsen nyang mandum ah. Ya, rekam medis maksud jih bak rumah sakit baik di Lhokseumawe ataupun di Banda Aceh. Data-data medis yang ka pernah diperiksa tentang Putra. Ha, jadi nyan mungkin enteuk kan harus dikatakan lé awak nyan. Nyan dah kirim. Dah kirim u Jakarta keunoe. Ah, enteuk maksud jih adak melalui WA pih hana meudaleh kan. Ah, tinggal foto kirim bak WA. Ya, yo, yo, lemah kan. Jadi awaknyan kan paling tidak yang takonsultasikan kan latar belakang tentang perihal phon pakon, lheueh nyan padub trép ka, pakiban na hasil pemeriksaan ka kan nyan. Jadi enteuk baru jeuet dibi keputusan lé awaknyan mungkin kan. Ya, jeuet lagèe nyan berarti Om Boy. Terima kasih Om Boy singoh berarti kan lagèe dap. Sebenarnya jih tanyoe dah hana tajak keunan, karena rencana nak mengopi-ngopi singoh kan. Ya, siap. Kalian aju Om Boy, berarti tajak keunan lé. Segera ngopi. Insya Allah. Neu-DM enteuk. Awai enteuk pat ka posisi enteuk tinggai neu-share lok. Ya, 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 jeuet, jeuet, jeuet. Hai noe lôn pih hana jiôh, insya Allah mungkin sijeuem lah meunyoe hana macet bak tol nyan ka trok. Tinggai enteuk posisi droen mantong enteuk neupah dipat kan. Jeuet, geuh nyan mantong kiban na lom. Ubat-ubat nyan pakriban bunoe neumeuceukat? Kan ka neuci meuji nyan peugah bak Salam kadang na nyang cocok inoe teuk Putra. Oh, mak, ubat nyan ka abéh, mak, ka abéh ka trép, ka abéh ubat nyan ka. Mak na perubahan mantong ubat nyan ka. Nyang keu tu lôn WA sabab mantong na nomor doktor Endang nyan lah. Lôn yue kirém gamba ubat nyan lah. Ya, waalaikumsalam. Jeuet, ka kirém laju untuk nyan. Om Boy nyang ka lheueh ku-DM droe, Om Boy, bah? Jeuet, siap, Abu. Dan na cit memang ubat-ubat nyang hai kebetulan meunoe nama jih usaha nyoe Abu Salam kan. Miseu ada ubat-ubat tambahan mungkin singoh lah jeuet tapeugah haba teuk. Singoh lah tapeugah haba kan, saban-saban teuk. Sabab meunoe pih, maksud lôn meunoe kan, taeu geutiyue ju beujeuet lagèe Putra, apabila enteuk meuseu jipeugah lé dokto nyang ka lheueh rekam medis enteuk, baru tapike laén kan? Ya. Sabab keuputusan bak dokto, uroe nyan mungken meunoe. Perawat-perawat Lhokseumawe, MRC nyan geuyue jak keunan, ngon geukirém keunan kan? Lagèe na droe jih awaknyan. Ya, mak kiban droe nyan Putra, peugah Putra, peuriksa droe keuh. Dikalon sagai Abu Salam, di video sagai ni, angkot lagèe nyan sagai, hana peugah sapeue pih. Nanti peugah bak lôn. Nyan kan, maka jih hanjeuet tamat cit bak model-model lagèe nyan, yak cek kah? Kon langsung alat medis. Kan jeuet lagèe berbeda maksud jih antara perawat dengan khusus dokter spesialis kan? Ya. Dokter spesialis mungkin mana yatim jak, tapi mana ada dia jak rumoh kan? Ya. Tempat praktek juga kan? Dan berlengkap dengan rekam medis kan? Karena yatim rangkaho. Ubat nyang bentuk ubat Cina nyan na pernah jieb ka, Putra? Nyang ubat nyang lagèe bentuk, lagèe boh. Gohlom, Mak. Bentuk jih lilin nyang kena. Dalam jih lagèe majun nyan ubat-ubat Cina, mak salah. Khusus untuk lumpuh, untuk stroke nyan. Harga jih lumayan cit, mungkin agak jutaan cit nyan, Abu Salam, sineuk nyan. Sineuk sagai. Atai muka. Oh, Om Boy. Nah, jih biasa bak toko Cina. Tapi na nyang nomor 2 cit, enteuk singoh lah jeuet tapeugah haba, enteuk tatelepon si Putra enteuk. Nyang keumeunan ho neuh Abu Salam, Abu Syik, Om Boy, Bang Musamina, Bang Putra, doa sabe bak kamoe semoga bagah puléh. Nyoe sang jeuet lagèe idin lé Abu Salam. Amin, amin, Allah, amin. Adun Putra, neu-DM teulikot saboh. Oh, neu-DM Abu Syik saboh, Adun Putra. Jeuet, jeuet, Abu Syik, jeuet, Abu Syik. Jeuet lagèe nyan, meunyoe na leubeh kureueng kata-kata, Teungku Abu Jibril, Abu Syik Ureueng Gasien, Göt, göt, Abu Salam, göt, saban-saban meunan cit adoe lakèe meu'ah, mungkin na keukhilafan adoe bah. Bèk neurayeuk até, memang adoe neugasa bacut. Ha, ka maklum, ka maklum lôn. Na jih lôn seumeudapat roman, tapeugah inoe jih lôn seurang tu. Nyang ka kadang-kadang meunoe Abu Salam berarti leubeh kureueng, kureueng leubeh berarti saling-saling tapeumeu'ah. Ya, siap, siap. Göt, göt, saban-saban. Assalamualaikum. Taakhiri laju, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka.